Tegeleme arvujärkudega. Vaatleme siis ülesannet, kus õpilasele kuvatakse mingi arv ja palutakse siis lause lõpetada. Ehk arvus on 7 ja nüüd rippmenüüst saab ta valida, mida siis, kas 1, 10 või 100. Ja kuna meil on positsiooniline arvusüsteem ja meil võib juhtuda, et 7 võib olla erinevatel positsioonidel, siis me värvime õpilase jaoks ära, et millist 7 me nüüd täpselt mõtleme. Valime siis, et on 10, automaatselt siin hetkel ei kontrollita ära, vaid ma pean kontrolli nuppu vajutama, siis ma näen, kas vastus oli õige või vale. Valime uue arvu ja nüüd jälle arvus on 2. Toetame siis jälle värviga 2 mida. Valime 100, kontrollime. Kui me valime midagi valesti, kontrollime, siis värvitakse meile see punaseks. Nii, vaatame, kuidas sellist väikest ülesannet õpilase jaoks luua. Alustame siis arvu defineerimisega ja anname siis sellele arvule nime näiteks arvuke ja paneme ta võrduma praegu sellise toreda arvuga, et sisestame lihtsalt 1, 2, 3, 4. Ja vajutades Enter, tekkis meil arvuke 1234. Hiljem me seda sama arvukest hakkame muutma ja me hakkame valima siis loendist, et millist arvu me sealt tahame, et õpilane käsitleks. Ja siis kuvame selle arvu siia. Aga sellest natuke hiljem. Nüüd hakkame me looma arve, mis näitavad siis vastavalt, et mitu 1 on siin, mitu 10, mitu 100 ja mitu 1000. 1 jaoks trükkime sisendreale, hakkaks nagu 1 trükkima, aga võtame ilma täppitähted, et igaks juhuks uhe võrdub. Ja nüüd kuidas? Kui me paneme jääk, valime siin jagatav ja jagaja ja võtame siia arvuke, ehk kui me arvukest jagame 10. Kui me seda arvukest jagame 10, jääb meil jääk siis 4. Ja näitabki, 1 on 4. Nüüd 10 jaoks kirjutame kumm võrdub. Ja nüüd me tahame, et jääk ja jääk millest? Jälle arvukesest, aga seekord jagatud siis 100 miinus jääk jälle arvukesest jagatud 10. Ja selle tulemuse jagame me 10. Vajutame Enter ja me näeme 10 on 3 ja me saime siia arvu 3. Nii. Nüüd 100 jaoks on veel lihtsam võtta siit see kumm, kirjutada siia 100 ja muudame seda natukene. Nüüd seda arvukest leiame jäägi, kui me jagame arvukest 1000 ja lahutame sellest arvu, kui me jagame 100 ja tulemuse, selle vahe jagame omakorda 100. Nii, kontrollime 100 2 ja siin arvus ka näeme, et ongi 100 2. Leiame veel 1000 ka. Ja jälle siit kustutame eest ära, kirjutame 1000 alguse, lisame jälle 1 nulli siia, 1 nulli siia ja 1 lõppu
ehk kui me leiame jäägi, kui me arvu jagame 10 000-ga, lahutame sellest, kui me leiame jäägi jagades arvu 1000-ga ja sellest vahest nüüd omakorda vahet jagame 1000-ga. Vajutame Enter, kontrollime. Kas tuli 1? Tuli. Nüüd on meil ilusasti olemas arvud, mis näitavad meile, palju arvukeses on siis nii ühelisi, kümnelisi, sajalisi kui tuhandelisi. Nüüd loeme loendi. Esimeses loendis me kuvame siis arve, 5 arvu. Teises loendis siis tekitame loendi, kus õpilane saab rippmenüüs siis valida õiget vastust. Ja kolmandis loendisse siis korjame need arvud kõik kokku, mis siin on, et kumb, sajaline, tuhandeline, üheline. Nii, esimese loendi jaoks siis Andread alustame looksulgused. Ja esimeseks elemendiks me tahame juhuslikku arvu, juhuslikku täisarvu. Võtame ta vahemikus 10 kuni 99. Teiseks elemendiks tahame jälle juhuslikku täisarvu. Võtame seekord vahemikuks 100 kuni 999. Ja siis kolmandaks, neljandaks ja viiendaks elemendiks võtame me juhuslikku täisarvu vahemikus 1000 kuni 9999. Ja nüüd selle jaoks ma ei pea siin uuesti trükkima, vaid ma kasutan Ctrl+C. Tulen siia lõppu, üks kord Ctrl+V ja teist korda Ctrl+V. Vajutan Enter ja näete, tekkis meil nüüd loend. Kohe saan siit pihta, kus on siis esimene element siis juhuslik täisarv kuni 100-ni, teises kohas 100-999-ni, ehk siin on kahekohaline arv, siin kolmekohaline arv ja kolmas, neljas, viies arv on siis neljakohalised arvud. Sellega me muudame ära arvude esinemise tõenäosust, sest selle arvukese me paneme võrduma juhusliku elemendiga siit loendist. Kui me seda ei teeks, siis arve 1000 kuni 9999-ni, nende esinemise tõenäosus on lihtsalt nii palju suurem, et lihtsalt alla 100 arvude esinemise tõenäosus oleks liiga väike, kui õpilane seda ülesannet lahendab. Ja see on lihtne põhjus, miks ma seda tegin. Nüüd teiseks loendiks kirjutame me siis õpilasele vastuse variandid. Esimeseks vastuse variandiks me paneme, et vali vastus siit. Ehk siis ta saab aru, et tal tuleb see rippmenüü lahti klõpsata ja sealt vastus valida. Ja kirjutame siis, et esimeseks versiooniks, et ühelisi, teiseks kümnelisi, kolmandaks sajalisi ja siis tuhandelisi. Nii. Vajutades Enter, tekkis loend. Kui ma tahan seda loendit nüüd muuta nii, et oleks ripploend, siis ma tulen siia loendi peale, teen parema klõpsu, võtan omadused. Nii. Ja nüüd siin üldise vahekaardi alt päris lõpus on esita ripploendina. Kui me vajutame selle sisse, siis näete, on vali vastus siit. Siin ees on tumedam ala, vaatame kohe näite tähist, selle saab maha võtta siis. Siis ta siin tähiste ees ei näita.
Jah, vali vastus siit. Viimasesse loendisse paneme me siis arvud üheliste esimesele kohale, kümneliste väärtuse teisele kohale, sajaliste väärtuse kolmandale kohale ja tuhandeliste väärtuse viimasele kohale. Ehk selle sama arvu kirjutasime me põhimõtteliselt tagurpidisi ümber. Nii. Nüüd tegeleme me küsimusega. Ehk me loome arvu, mille nimi on kus, ja selle abil me siis siit loendist hakkame tegelikult valima õpilase jaoks, et mida neist küsida, et mida, et kas arvus on 3, mida, 4, mida, ja või 2 siis mida. Et see 2 näitab kas kümnelisi, ühelisi või mida siis. Selle arvu kus, sellega on jälle see lugu, et kui arv on näiteks ainult 96, siis siin tekib ju 0. Ja siis me ei taha, et ta küsiks, et mitu tuhandelist seal on. Noh, põhimõtteliselt võib küsida, aga noh, kuna tuhandelisi seal ei ole, siis ei pea küsima. Ja sellepärast mina olen välistanud seda. Ja seda teen ma kuidas? Võrdub. Ja nüüd kui tuhandelised on suuremad või võrdsed, seda märki saab hästi siit kätte, suuremad või võrdsed 1, sellisel juhul juhuslik täisarv 1-st 4-ni. Ehk siis ta võib valida, vahet ei ole millise siit. Kui aga sajalisi on suurem või võrdsem 1-st, siis juhuslik täisarv 1-st 3-ni. Vastasel juhul, kui kümnelisi on rohkem või nad on võrdsed 1-ga, siis juhuslik täisarv nii 1-st 2-ni, muul juhul 1. Ja vajutame Enter. Tekkis arv kus hetkel siis küsitakse seda kolmandat arvu. Nüüd põhimõtteliselt selleks, et lapsele seda kuvada, saame me siia lisada siis selle teksti. Teeme ruumi siia ja võtame siis teksti, klõpsame siin ees, kirjutame esialgu, et uurime arvu, aga arvu ennast me ei kirjuta, vaid selle me lisame siia objektina. Võtame siit objekti, võtame siis L3, aga täiendame seda, sest me tahame siit konkreetset arvu ja me tahame siit arvu, mille me määrame ära selle kussiga. Ehk element L3-st positsioonil kus. Ja siin esimene, teine, kolmas element on siis 2.
okei. Nii. Liigutame teda natukene. Vabandust, mitte uurime arvu 2, vaid me tahtsime küsida seda. Ehk arvus on ja nüüd 2 mida. Aga see on lihtne ära parandada. Võtame omadused, võtame teksti ja kirjutame siia arvus on. Ja ma võtan selle punkti ka siit tagant ära, sest lause ei lõppe. Ja nii, arvus on 2 ja nüüd ta saab siis valida. Vali vastus siit. Või võiks olla ka, et vali lause lõpp siit. Aga võib ka nii. Me peaksime kuvama ka või looma teksti uurime arvu. Klõpsame siia ette, kirjutame uurime arvu, aga siia punkti me ei pane, vaid paneme lihtsalt okei. Ja nüüd jälle liigutame natukene. Ja nüüd siia arvu taha me arvu ei kirjutanud, vaid me iga selle numbri jaoks teeme eraldi teksti välja, sellepärast, et siis me saame vastavalt vajadusele neid värvima hakata. Võimalik, et neid on veel vaja siit natukene tõsta, et nad üksteisel kuklas ei oleks. Et siin oleks arvus ruumi. Arvule tähendab ruumi. Nii. Ja nüüd me hakkame siis igale sellele arvu osisele siis ühelistele. Teeme eraldi pesa, tekstipesa kümnelistele, sajalistele ja tuhandelistele. Nii, alustame siis tuhandelistest, ehk kirjutame arvu siis vasakult paremale. Võtame teksti, klõpsame siia ja kirjutame siia tuhandeliste väärtuse, valides siit objekti, võttes ütleme okei. Nii, paigutame teda kohe siia, kus ma tahan. Võin ta panna ka boldi. Ja mis ma nüüd veel teen, on see, et ma võtan kohe omadused lahti ja ütlen talle lisavõimalustes, et näita seda ainult siis, kui meie arvuke on suurem või võrdne 1000-ga. Sest vastasel juhul ma ei taha, et ta seda näitaks. Nii. Ja lisaks ma tahan, et ta värviks selle selliseks lillakaks, siis ma kirjutan siia, et kui kus on võrdne 4 punasesse ja nii kui ma enter vajutan, kaob see omadus ära. Võtame uuesti tagasi. Ja täpselt sama ma tahan kirjutada siia sinisele. Sest siis juhtub see, et kui ma küsin 4. elementi, siin 4. element näitab tuhandelisi, et siis sellisel juhul, kui ma küsimuseks on see, siis ta tõstab selle või värvib selle lillaks ehk tõstab esile. Nii, sajaliste jaoks ka tekstipesa. Klõpsame siia. Võtame ikkagi siit arvu või selle teksti kirjutamise. Võtame teksti ja nüüd me tahame sajalisi. Võtame siit sajalisi. Ütleme okei. Me võime tegelikult siia panna ka juba kümnelised ära.
Nii, kus on kümnelised ja ka ühelised. Ja nüüd võtta need omadused ja omadused ükshaaval siis korda teha. See jälle tingimus, kui arvuke, kuna me hetkel toimetame sajalisi, siis kui arvuke on suurem või võrdne 100-ga. Ja punaseks värvime siis, kui kus on võrdne 3-ga. Ja ka sinise värvime sama tingimusega, siis kokku ta teeb sellise lillaka värvi. Nii. Kuna siin küsitaksegi arvus on 2 mida, siis näeme, et see automaatselt on siis lillaks värvunud. Paigutame jälle natukene seda siia ritta, võib-olla lähemale. Paneme lukku, võtame kümnelised. Ja tingimus jälle, kui arvuke on suurem või võrdsed. Tahtsin 10 juba kirjutada 10-ga. Ja kus on võrdne 2-ga. Nii. Paneme ka poldi. Tõstame ta siia teiste juurde. Nii. Ja ühelised. Vabandust, paremat hiireklõpsu tahtsin kasutada. Punaseks siis, kui kus on võrdne 1-ga. Nii, läheme tagasi ja kopeerime selle siia sinise juurde ka. Nii. Nüüd õpilase vastusse kontrollimise jaoks jälle kasutame siis tõeväärtusi. Kirjutame in võrdub false ja oiksus võrdub false. Vaatame, kas tõeväärtused tekkisid. Ja nüüd on mõistlik täiendada loendit L2 ehk see, kus on see vastus siin ja me täiendame teda selle dünaamilisi värve. Võtame omadused ja siit dünaamilised värvid siis. Ehk me tahame, et punane oleks siis, kui in on true ja samal ajal õigsus on vale. Ja me tahame, et roheliseks värviks ta sellisel juhul, kui in on true ja õigsus on ka true. Nii. Me oleme nüüd loonud siia teksti, et me uurime arvu ja millist arvu. Ja siin on siis lause algus, mida õpilane peab siis rippmenüüst lause lõppu valides lõpetama. Meil on puudu veel nupp kontrollimiseks, sest et kui ta praegu siin valib, siis midagi ei juhtu. Ja meil on puudu siis ka nupp uute andmete genereerimiseks. Noh, alustame seekord näiteks uuest arvust. Võtame nupu, klõpsame ekraanil, kirjutame pealkirjaks uus arv ja määrame siis kõigepealt seda, et ta värskendaks konstruktsiooni.
siis, et ta määraks väärtuse in valeks ja määraks väärtuse arvuke ehk seesama esialgne arv siin, et ta ei oleks meil staatiliselt 1234, vaid määraks siis selleks arvuks juhusliku elemendi loendist siis L1. Ja lisaks loendist L2, et ta võtaks, me praegu nägite, on siin ühelisi, aga me tahame, et ta valiks selle esimese väärtuse tagasi. Jah? Ehk kui on ühelisi, vajutan uuesti vali ja nüüd tuleb see vali vastus siit. Et muidu ta jääks nagu see vana vastus siia ette, aga me ei taha, et see vana vastus jääks ette. Nii. Ja nägite nüüd, kui on 606, siis seda tuhandeliste number 0 ei näidata siin. Muidu vastasel juhul oleks 0606. Nii, üks nupp veel puudu, milleks on siis kontrolli. Valime nupu, pealkirjaks kontrolli ja siia skripti kirjutame, et ta määraks väärtuse õigsuse, kui valitud indeks siit L2-st me lahutame ühe maha, on võrdne kussiga ja me lahutame ühe maha sellepärast, et siin esimene indeks on see, et vali vastus. Et kui me seda ei paneks, oleks kohe siin siis kas ühelised või tuhandelised, mis meil seal täpselt järgi tulid, aga me ei taha seda, et oleks mingi valik, mis võib ka vastus olla, vaid et siin on tõesti see, et vali vastus, mis nagu õigene vastusena mitte kunagi arvesse ei saa minna. Ja kui see on siis õige, siis pane vastusõigsus truuks, vastasel juhul on vale ja määra väärtus in truuks. Okei, no kontrollime, kas toimib. Võtame siit natuke siia poole. Nüüd, arvus on 6, millist kuut me mõtleme on värvitud. Värviga ära, proovime valet versiooni, paneme kontrolli, läks punaseks. Proovime, kas on siis äkki tõesti sajalisi. Nägid, oligi sajalisi. Seda nuppu, ta võib ka rippmenüü alla vahepeal ära kaduda, sellest ei ole suurt mingit muret. Selline oli siis ülesanne, kus õpilane peab otsustama, et kas küsitud arv näitab siis sajalisi, ühelisi või tuhandelisi.